平等に人を助ける。 Launch attack! 自分の良心に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 First blood. Ally has been slain. よくやった。 Slain an enemy. 全部払えたか。 Well played. Request backup. Understood. 不平等なゲーム Initiate retreat. Understood. Gather up the turtle. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、 Enemy missing. 今もどこかでのうのうと生きている。法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 The turtle. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Well played. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 An enemy has been slain. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Request backup. Understood. 自分の良心に従って人を助ける。 An enemy has been slain. Launch attack. 性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. Initiate retreat. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をし Initiate retreat. 辛酸、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。 Well played. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 The enemy has slain the turtle. Push first. 邪魔だ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。生きている。 Request backup. 人間の負の感情が呪いの源になる。自分の良心に従って人を助ける。 Ally has been slain. 俺は強くなるんだ。なんだって。 Battle spell in cooldown. 悪人が嫌い。感受性で一番人気をしやがる。 Shut down. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。自分の良心に従って人を助ける。 Request backup. An ally has slain the turtle. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。強くなる。そのためなら何だって。 Well played. Enemy missing. Launch attack. 不平等な現実のみが平等に与えられる。因果応報は全自動ではない。 Initiate retreat. 悪人は法の下で初めて裁かれる。 An enemy has been slain. Initiate retreat. 俺は強くなるんだ。 Initiate retreat. ためなら何だって。 Ally has been slain. Enemy godlike. Enemy double kill. Killing spree. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Push first. Our turret is under attack. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。 Our turret is under attack. Launch attack. Our team destroyed the turret. Initiate retreat. Your team destroyed the turret. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。失ってた。 Inhibitor turret is under attack. 辛酸、後悔、恥辱。 Slain. 人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報はゴミと言われ悪人は Slain an enemy. ここまで。 Initiate retreat. Initiate retreat. Initiate retreat. Initiate retreat. Your team destroyed the turret. 何秒気を失ってた。 An enemy has been slain. Ally has request backup. Inhibitor turret. Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。 Understood. 不平等な現実の You have slain an enemy. 全部払えたか。 Gather up Lord. Retreat from the Lord. Initiate retreat. 悪人は更地みてえな想像力と感受性、一丁前に息をしやがる。 An enemy has been slain. 自分の良心に従って人を助ける。 Launch attack. Request backup. 強くなる。そのためなら何だって。 Launch attack. Launch attack. Ally has Launch attack. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Slain. Our turret has been destroyed. だな。 Ally has our base is under attack. でも Initiate retreat. Launch attack. Our inhibitor turret is 何秒気を失ってた。 An enemy has been slain. Enemy has been slain. Initiate retreat. Launch attack. 因果応報は全自動だ。 Attack. 悪人は法の下で初めて裁かれる。 Understood. Launch attack. 辛 Request 酸、 backup. 後悔、恥辱。人間の負の感情が呪いの源になる。悪人なき更地みてえな想像力と一丁前に息。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Gather up the Lord. Gather up the 更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Initiate retreat. 因果応報は全自動ではない。 Turret. 悪人は法の下で初めて裁かれる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源。疲れた。 Killing spree. 自分の良心に従って人を助ける。 Request backup. Understood. 強くなる。そのためなら何だって。 Request backup. 自分の良心に従って人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Backup. Understood. An enemy has been slain. Launch attack. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Request backup. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が Initiate retreat. Ally has been slain. Launch attack. Killing spree. Attack. 自分の想像力と感受性。疲れた。別の幸せに恵まれてをつけた父親。 Request backup. 今もどこかでのうのうと生きている。 Launch attack. Understood. 自分の良心に従って人を助ける。 Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Request backup. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. 疲れた。 Destroyed a turret. 欣怿、後悔、恥辱。人間の負の感情が呪いの源になる。 Slain. Well played. Request backup. 俺の性別も知らず、恵みなんて名をつけた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. のみが平等に与えられる。 Initiate retreat. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしやがる。 Launch attack. 自分の良心に従って人を助ける。 Request backup. Launch attack. 恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Push first. Gather up the Lord. Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Gather up the Lord. 強くなるんだ。頑張って。ここまでだな。疲れた。辛酸、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。 Shut down. Unstoppable. 更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしやがる。